Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwatya nĩwatinda nesa. Vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa katatũ wa matukũ 21, mweinĩ wa katano, mwakanĩ wa 2025. Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩ maũndũ me kĩvathũkany'o tũkũmbanĩisye kuma Ũkambanĩ witũ w'onthe, Kenya yonthe, na nthĩ sya nza. Nĩtawa Stephen Mwema. Twĩ na Teresia Mwende nĩwe ũkũnengelelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngusanĩsyo sya atongoi Akamba kũthi State House syendee kwĩkinyĩa, mũsumbĩ asya nũkũseũvya maũndũ. Musalia Mudavadi nĩwatũla mũtĩ atongoi ala meũselesya ũseũvya wa IEBC nzaũ na makoani kotinĩ. Atwai ma bodaboda Kĩkumĩnĩ Masinga nĩmeseũvĩsye lelũ ũũmathĩny'a, mekũlya atongoi mamatetheesye. Na Father Zeno Mũtwĩwa wa Tala ekũlya amũika maiketĩkĩle kũkitanĩthw'a nĩ ateti na kũete ithokoo. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye na maũvoo ma ũteti. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatha mbaĩ ya Mũkamba kana nĩ nũthũkũmĩte kwa kĩthito kwĩanana na mawatho ala wanenganaa ĩvindanĩ ya campaign, na sekta sya vata sya silikalĩ ta ũiiti, kĩsomo nilũngalĩte nesa kĩũthũkũmi, o ũndũ ũmwe na mĩvango mĩnene ya maendeeo ĩla wathanie yonthe nĩyĩendee nesa na ĩna mũĩkĩĩo nthĩ nĩ kwaĩla kĩũtongoi na kĩũkwati. Mũsumbĩ Ruto, ũla wakomana na makili ma ateti na asomi, o ũndũ ũmwe na atongoi kuma Ũkambanĩ, ũmbano ũla watwaiwe State House mũsyĩnĩ wa Ilovi kũneenanĩsya maendeeo ma Ũkamba, nĩwalũmĩlya aingĩ ma ateti nthĩnĩ wa ũlei ala maendee kũvũa mĩlatĩ ya silikalĩ mayĩ na wendi mũseo kwa mwene nthĩ. Benjamin. Wacha rais wetu atuonyeshe. President William Ruto akomanĩte vaa State House na makili ma ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba katĩ wa syĩndũ mbingĩ kũsola ĩũlũ wa maendeeo ma ĩlembeta yĩĩ. Nĩwavũthĩĩsya wasya wa ndongoi sya ũlei ila syĩthĩĩtwe iinyaĩĩkya ũvoo wa ũvalũku wa silikalĩ kũkony'a ũtongoi na ũthũkũmi. President Ruto ewete na mũĩkĩĩo mũnene Kenya yĩendeea nesa na nĩkũũngama vyũ ungu wa ũsumbĩ wake. We are a great nation. Let nobody tell you negative things about Kenya. This country, I have so much belief in this country. I have so much faith in this nation. I would not know what to do in any other nation. But this one, I believe in Kenya. Mahali tulikuwa, mahali tulipo, mahali tunaenda, kwa mapenzi ya Mungu, nchi hii itabadilika. Kwĩanana na President nĩ kana silikalĩ nĩseũvĩtye ũkwati wa nthĩ kwaĩlya lato wa silingi, o ũndũ ũmwe na kũkĩlya uchumi wa mwene nthĩ katĩ wa syĩndũ kauta, kũisianĩw'a na maũndũ ũndũ mailyĩ ilika ũtongoinĩ myaka ĩlĩ mĩvĩtu. I want to thank God that today we are reaping the benefits of the sacrifices that we made. Ile inflation tulikuta ikiwa 9.6% in 2022, leo it has come down to 3.5%. Ile exchange rate ya dola ambayo ilikuwa imefika 165, 167, leo imekuja chini, iko 128, 129. In fact, the Kenya shilling became the best performing currency in Africa because of the things we have done. This is not William Ruto saying, this is financial institutions saying it. Nĩwatũmĩlĩlya mĩvango mĩnene ya silikalĩ ĩla ĩteũngamw'a kana kũvĩngĩĩswa ta wa nyũmba sya thooa mũnini nĩyĩtĩkĩlĩkĩte nĩ mbaĩ syonthe me vo ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Among the people I was giving keys in Mukuru, I think almost 300 of them come from Ukambani. Go and ask them. Mwende muwaulize. Watu ambao walikuwa wanaishi kwa matope, ile maji ya sewage, wanaruka juu ya sewage wakienda kwa nyumba. Nyumba inavuja, haina stima, haina maji, haina choo, haina chochote. Today, they are living on a decent house, on third floor, 10th floor, you know, in the city of Nairobi. Sio msituni. Halafu unakuta kuna watu wanauliza maswali, "Hawa watu mbona serikali ina..." Eh? Wewe unataka kufanya argument na watu wako, watu familia 10 wanashare pit latrine. You want to have an argument with them? Wewe Mungu amekujalia huko kwako na choo tano. What kind of a person will you be? Eh? Utakuwa ni mtu wa aina gani to enter into that kind of argument? Hapa, hapa, rais. Twende. Na kwĩanana na President Ruto, nĩ kana maũndũ ma kĩsomo na ũiiti oyu mena kyeni kingĩ kuma osa ũtongoi, vala wathana kũthesya sekta ii no kana kũĩkĩĩthya mwene nthĩ nĩwaendeea kũunĩka. Tumenyorosha mambo ya CBC. Ilikuwa watu wanachanganyikiwa, sasa hii JSS itakuwa primary, itakuwa secondary, itakuwa wapi? We have settled and we have hired 76,000 teachers. End of this year, I will hire another 24,000 teachers to make it 100,000. By 2027, 30% of the teachers teaching in Kenya will have been hired by this administration. And NHIF, the highest registered people in NHIF was 8 million. The highest registered number of Kenyans. Today, under SHA, we have 22.5 million Kenyans registered. Leo, hata yule mama mboga, for the first time, anaweza kulipiwa pesa akienda hospitali na SHA if they are registered. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Imwe sya ndongoi sya kanisa kuma kauntinĩ ya Makueni nĩsyakosoa mũaanĩko katĩ wa atongoi ma ũteti ma ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ, mũno ũla wakũsĩwa kavindanĩ kala ũmbano wĩvanĩĩwe katĩ wa ndongoi na Mũsumbĩ Doctor William Ruto, iyasya kana kĩĩ kyothothete kũtiwa ĩtina kĩ maendeeo kwa ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba. Ndongoi syaneena kavindanĩ kala syatwaĩsya ũmbano wĩ mwanya na mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi kuma kauntinĩ ya Makueni, Doctor Maurice Wambua, ũla ĩthingĩlĩĩla ndeto isu waweta ũmbano ũũ wĩvanĩĩwe State House wĩ mũseo kwa atongoi ma Ũkamba kwĩtya mĩlatĩ ya maendeeo nthĩnĩ wa budget ya mwaka twathi wa mbesa, ĩvuso ĩla waweta nĩ yavĩta ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Maikosoa ĩtambya ateti mũno kuma ngalĩkonĩ ya ũlei kuma ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ ala maatĩĩa ũmbano wĩ mwanya na President William Ruto bomanĩ ya State House. Atongoi aa ma ĩkanisa matongoew'e nĩ mũsyaĩĩsya wa makanisa ma ABC sub-county-nĩ ya Kibwezi, Canon Daniel Mutua, nĩmaweta ateti asu maĩle kũvathũkany'a mbũmbano sya kĩũteti na sya kũendeesya maendeeo. Kĩla kitũ tũĩaa mũno nĩ kwona kĩla andũ makwatĩtwe kw'oko, kana kĩla andũ matw'ĩkĩtwe na developments. Ũkethĩa ti isio imwe ila syĩkwĩthĩla ivikĩa na kwĩtha siendete na maendeeo. Kĩla kĩsio nĩkyaĩle ĩtha na maendeeo, na kĩla tũtonya kũimĩthya nĩ kũia ũtee ngewa ya siasa na kwamba ũkwatya ũvoo wa kũvikĩa na ũtetheesya mwene nthĩ. Nũndũ kĩla kingĩ kĩ na atongoi aingĩ tũtonya kwasya kĩvalũkasya nĩ mũndũ kwenda kwĩsisya vala kwake na kũema kũsisya o ĩla andũ makwatana vamwe matonya kũtethya kĩsio kĩla maumĩte ata na kwambaia kwenda kwa mũndũ ũtee nĩ kenda makavikĩe na ũtethya kĩsio. Atongoi aa ma kanisa ũngĩ maiweta nĩ ĩvinda ya kwĩtya maendeeo kuma silikalĩnĩ ĩla yĩ ũtongoinĩ, ĩndĩ ti ĩvinda ya ũteti ũndũ ateti ma ngalĩko ya ũlei meũsũanĩa. Ve vata wa andũ kwamba kũneena wasya ũmwe wa kũtethya andũ onthe na kũkĩlya andũ onthe mateũsisya maumĩte ngalĩko yĩva. Ngalĩkonĩ ila maumĩte tisyo siũmata mũno mũno ta kũmatethya na kũmokĩlya, nũndũ wa kwĩtha ũu nĩw'o Ngai wendete. Nĩtwĩthĩĩtwe na kĩvathũkany'o kĩnene, ũkethĩa ve andũ me ngalĩko ĩngĩ na angĩ me ngalĩko ĩya, na tũkatũmĩka naĩ, kesa kwĩthĩa tũi na mwanya wa kũkwata maendeeo nũndũ wa mĩsingi ya kĩkabila kana ya kĩandũ ene. Aa meenda ũya, aa meenda ũũ. Ĩvinda yĩĩ nũndũ nĩ ya maendeeo, twĩamba ũnenga priority maendeeo nĩ kana matũtethye kũũ Ũkamba. O na aya matw'ĩkana nĩ ma mũlengo wĩva, ithyĩ twenda maendeeo nũndũ nĩmo makaneena ũvoo wa mũuo. Ĩtina wa valũa ũla ũnaandĩkiwe nĩ mũmbunge wa Mwala Vincent Kawaya athoketye atongoi ma Ũkambanĩ ũmbanonĩ na President William Ruto State House Wakatatũ ũũ, atongoi ma ngalĩko ya ũlei nĩmanaũvũthĩĩsye maiweta Kawaya ndanaĩ na ũtonyi wa kũmathokya ũmbanonĩ ũsu, kĩndũ kĩla mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua wakwata mbau. Aweta nĩ kĩmwe kya ũthothea kũema kwĩanĩĩa kwa kĩeleelo kya ũmbano ũsu. Tũtalea kũthi discuss maendeleo ala tũkwenda na kũnengana agenda itũ ĩla tũkwenda. Taasya tĩyĩthi kũu tĩkata. Andũ ala mwene nthĩ kawaida nĩmo kũtiwa ithĩna. Na nĩmũtavya ithyĩ kĩvĩndĩ kĩĩ kya myaka ĩngĩ 5, tũtavikĩte 2027, ngatambĩa kũna kula ilĩ. Ruto nowe president. Andũ mambe kũia siasa kando, tambola atĩ lelũ ila syũthi vaya. Kavaa tĩkathi vala wĩtĩ kamwĩa mũsumbĩ, ĩĩ, twenda kĩna na kĩna na kĩna na kĩna. Akatwĩa atĩ, aiye, isu ndimũnenga savalĩ ũmwe. Nĩmũnenga kĩna, nĩmũnenga ndau vaa, nĩmũnenga lelũ iya vaa, nĩmwake masukulu aa, nĩmũnenga, nĩmwapokete sivitalĩ ii. Na ii, lakini ii ingĩ, ngamwĩkĩa mwaka wa ĩva. Ũyũ ũngĩ ũkĩte. O na ũu wĩ vo, Doctor Wambua nĩwaelesya vena vata wa atongoi onthe ma Ũkambanĩ kũkwatana na kũthũkũma kwa vakuvĩ na silikalĩ ya katĩ kwĩthũĩa maendeeo. Kũvikĩa vau, weta budget itatũ mbĩtu ungu wa President William Ruto ĩlembeta ya Ũkamba vai kĩndũ ĩkĩthete vala woonany'a wia wa kĩ kũendeea budgetinĩ ya mwaka tũendete wa mbesa. Na myakanĩ yũkĩte ethĩwa atongoi ma Ũkamba nĩmeendeea na kũvalaanĩka. Yu oyu budget ya Kenya ĩkwetwa soko. Na ĩla budget ĩkũsomwa matukũ 30, mwei ũũ ũtũkĩte wa thanthatũ, wendi wa Akamba w'onthe ũte katika budget isu. Ndwamba kũthela ĩngĩ mwaka ũngĩ wĩva. Nĩkana twĩsonĩ kana mwaka ũsu ũngĩ, nĩ kana andũ maitũ nĩmakethwa. Kũu ta andũ mambe kũia siasa kando kabisa. Twambe ũsisya mwene nthĩ, nĩkwĩtha mwene nthĩ nũkũthĩna. Na saii kwa ũndũ tũilyĩ, ii mbesa tũinasyo. Mbesa syĩna mũsumbĩ, na mũsumbĩ asya, ũkai tũĩkale nthĩ tũ discuss kwenyu. Kana mwe mũki mũkakũna kula, kana mũlengo ũla mũkũna kula. Na I invite kĩla mũndũ w'onthe regardless wĩ wa kyama kĩva. Andũ mambe kũia syĩndũ sya manthĩ, twambe ũvĩtya wendi wa mwene nthĩ na mathĩna ala ma mwene nthĩ mbee. Kũu yu Ũkamba twĩ na mathĩna maingĩ vyũ, na tũkatw'ĩka nĩtavĩtwa. O ũndũ tũvĩtĩtwe myaka ĩsu ĩvĩtĩte. Tũkavĩtwa ĩngĩ mwaka, tũvĩtwe ĩngĩ mwaka ũsu ũngĩ navĩtie. Kuma president atw'ĩka nĩ mwaka wa kelĩ na nusu, nĩtwavĩtĩtwe myaka ĩlĩ. Ũũ atũvĩta, eka nĩmũtũvĩtĩte twĩ thĩnanĩ mwingĩ mũno. Na twavĩtwa nĩ ĩvinda yonthe ya Ruto, twĩ thĩnanĩ mwingĩ. Tũkĩte kwĩtĩkĩrĩra rĩu, na tũikwenda kũthĩna tene. Atongoi ndothoma kũndĩ onthe. Nyie ona kana nĩmwĩte wĩtha nĩendi, kana nĩngwatie vision vata nĩwĩtha nĩendi, nĩwĩtha nĩvo. Mũtongoi TV kuma Kathekanĩ, Mũtitũ wa Ndei, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwanyungunyĩka ĩũlũ wa ũndũ mũtalatala wa kũseũvw'a kwa nzama nzaũ ya IEBC ũendee na kũselew'a, yasya kana nĩũendee kũkũna ĩseso ya kwĩyũmbanĩsya ũsakũani na maũndũ ala angĩ matwaĩw'a nĩ nzama ĩĩ vaa Kenya. Mudavadi easya ve amwe ma atongoi makwatie kũtũmĩa koti kũselesya ũseũvyo wa nzama ĩĩ ya IEBC, ũneeni wake ũyũka ĩtina wa mũnene kana koti mũnene kũũngamya kũthũimwa kwa makomishona ala manolotilwe nĩ mũsumbĩ mbungenĩ nene. Boniface. Mũnene wa maminista va Kenya, Musalia Mudavadi, aweta kũselew'a kwa kwĩkĩwa kwa nzama nini wa mĩvaka IEBC nĩkũtonya kwananga walany'o ũla wĩthĩwa va ũsakũani va Kenya. Vaa Mudavadi aiweta kana nthũ imwe syendee na ũlikĩla maũndũ aya nĩ sya kĩũteti na ila ivĩngĩĩsĩte vyũ kwĩkĩwa kwa nzama ĩno ya ũnyuvani na mĩvaka. The next step is that IEBC must be constituted. IEBC, the formalities have been processed. Wamesukuma, watu walifanya interview, ikawa in public, ikawa hadharani. You watched, some of you watched on TV. You watched the people being interviewed. You yourselves as Kenyans, you know out of those interviews who performed well and who did not perform well. A decision has been made. The names are now before Parliament. Parliament has even issued a notice when they were receiving the names that if you have any material information that would make it impossible for any of these candidates whose names are here, please bring that evidence. Mudavadi endeea na ũelesya kana koti mũnene nũũngamisye ala methĩĩtwe molotetwe kũũngamya nzama ĩno ya ũnyuvani na mĩvaka, aiweta kana ti ũndũ waĩlĩte kwĩthĩwa onthe mekĩthiw'e mũtiani mene nthĩ menete kĩla vandũ, na vate ũndũ wa ũvithany'a na ala mavalũkile na ala mavĩtiwe onthe mesĩwe nĩ ene nthĩ ma Kenya. Lakini we are seeing people who are getting worried. They want to delay elections. They went to court when the first process started. They said they wanted conversation, a dialogue. Dialogue was held. The process has started again. Through proxy, the same fellows are going to court to delay. Surely, you cannot have an IEBC of all tribes. You can only have an IEBC of the nation. The constitution does not allow for 42 or 43 commissioners. It has a limited number. So it is obvious you will never have every community in the same IEBC all at the same time. It will be against the law. Kũselew'a kwa mũvango ũyũ wa kwĩkĩa nzama ĩno ya mĩvaka nĩkũtonya nanga vyũ mendo ũla mekĩtwe kana mĩvango ĩla yĩthĩĩtwe ya kĩkatiba ka nthĩ ĩno ya Kenya kũkonya maũndũ ma ũsakũani na ala methĩĩtwe maivĩngĩĩsa kwĩkĩwa kwa nzama ĩno no kwĩthĩwa maikĩa ũsakũani ũla ũngĩ weteeletwe. Wacha kuogopa election by delaying IEBC. Nobody wants a repeat of 2007 and 2008 elections, post-election violence. It is not something that we should try and threaten people with. We should not even be contemplate going there. Don't seek votes by threatening people. Seek votes by selling your policies. Uza sera zako, wacha kutisha watu. Ukabila hautatupeleka pahali popote katika taifa letu. Aneenea kĩĩ kũya kaũndĩnĩ ya Kakamega, vala waweta kana ve isio mbingĩ kana nthĩnĩ wa wandi kĩvathũkany'o na ilio mbunge ite na andũ moo matongoesya, na kũselew'a kwa nzama ya IEBC kũendeea na kwananga ũthũkũmi wa isio ithi, na ũndũ ũmwe na kũvata ene nthĩ ũthasyo wa kwĩthĩwa na atongoi. Waweta kana no nginya vethĩwe na walany'o wa mĩtũkĩ wa kwĩkĩa nzama ĩno ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC. There are constituencies in this country that have been sitting without an MP for several months. That is disservice to those people because there's no IEBC. We cannot continue delaying the process of the IEBC because we are denying a lot of Kenyans their constitutional right to have representation. IEBC iundwe, IEBC ifanye kazi yake, Malava wapate by-election, wawe na MP wao, wale MCAs ambao hawako wapatikane katika taifa letu, senators wapatikane, tumalize hii maneno, we move forward. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngavana wa kaunti ya Masakũ wa Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakũlya silikalĩ nene kũnenga kaunti ilovia ĩtambĩte kũnengane kwa silikalĩ sya kaunti athũkũmi ma Universal Health Coverage ala maandĩkĩtwe nĩ silikalĩ nene ĩvindanĩ ya COVID-19, na oyu maendee kũnenganwe kwa silikalĩ sya kaunti. Aineenea kyathĩnĩ kya International Nurses Week White House mũsyĩnĩ wa Masakũ, Ngavana Wavinya nĩwakathĩĩa manasi kwondũ wa kwĩyumya kũtangĩĩa mathayũ ma Akenya. Mũnini wake Francis Mwangangi aikaĩa silikalĩ nene yĩeke kũselesya ilovia sya kaunti. Dan. Ngavana wa kaunti ya Masakũ ndaneenaa kyathĩnĩ kĩ mwanya vala ekomanĩte na manasi ma kaunti ĩno ya Masakũ. Nĩwaelesya kana silikalĩ nene nĩyaĩlĩte ũlekya ilovia ila syaĩlĩte kũtetheesya ũiiti wa ndũanĩ na maũndũ me kĩvathũkany'o ma ũiiti. Ndaelesya kana silikalĩ ĩsu ya katĩ ĩthĩĩtwe na kĩkono wa ũlekya ilovia, ũndũ ũla ũendee na kũnyamaasya maũndũ ma ũiiti na ene nthĩ makaendeea na ũkũnĩka. Nina our UHC for the national government. Na sasa sisi tunaongea bila kuogopa mtu bwana. If you want to devolve, devolve them with the money. Si ni sawa? Hawezi kutuambia their contracts are ending next year, isn't it? They are ending next year March. Alafu natuambia tu absorb na hamjatupatia pesa. Sisi tunataka pesa. Si ndio? Si we are already in problems. They are our children, we love them. And by then they worked. Even when the doctors were on strike, they worked. Walinishikilia. Na mimi nawapigania pesa yao iteremke, Mimi niko tayari, I am ready to take mine. Si ni sawa? Hao wangu niko tayari kufanya nini? Kuwachukua, kwa sababu ni watoto wangu. Lakini pesa lazima ifanye nini? Iteremshwe. Kama ni health, health yote inafanywa na counties, si ndio? Ikuje ile pesa iko supposed kwenda kuja devolution, ikuje devolution, kwa sababu maisha sasa inaendelea kuwa ngumu for everybody. O ĩngĩ, ngavana nĩwatũmĩa ĩvinda yĩĩ kũelesya maũndũ me kĩvathũkany'o ma maendeeo ala ũkũnĩte kũtetheesya maũndũ ma ũiiti nthĩnĩ wa ilungu ya myaka ĩla wĩthĩĩtwe ũtongoinĩ, ta kwakwa kwa sivitalĩ, ũndũ ũmwe na kwaĩlw'a kwa sivitalĩ syĩ kĩvathũkany'o wĩvo ũla wa Matu, na kwakwa kwa sivitalĩ wa Muindi Mbingu, vamwe na ũla wa Athi River Level 4. We have prioritized health in our development agenda. I am proud to report that my government has made notable strides in improving various healthcare programs, ranging from infrastructure expansion to rolling out health information system to improve staffing and providing further training opportunities for healthcare workers. We have constructed over 20 new healthcare facilities which are already working, including 18 level 2s facilities, in order to bring healthcare services closer to the people. We are also setting up flagship hospitals such as the Muindi Mbingu Specialty Hospital in the new Machakos City, and you should take a walk there and see it. We are constructing Mavoko Level 4 in Athi River, Ndithini Level 4 Hospital in Masinga, Masii Level 4 Hospital in Mwala, Syokimau Level 4 Hospital in Athi River, and a new accident and emergency complex at Matuu Level 4 Hospital to decongest our referral facilities and make specialized services more accessible. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Francis Mwangangi, ũla nĩ mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ĩno ya Masaku, ũla waelesya silikalĩ ta ĩtaĩlĩte ĩtha ndĩtila andũ ilovia na kwa maitiũwa silikalĩnĩ sya kaũntĩ. As we sit here, Your Excellency, it is sad that the national government keeps on misleading this country and the world that they are giving almost 24% of the total revenue of this country to counties, to devolution. It is a total lie. Total lie. As I sit here, what is going to devolution to counties is 8.9% of the total revenue of this country. And there is no need of lying. You are giving 8.9 to counties, and you are also delaying disbursement of that monies. And our people are stressed because the workers in this county, healthcare workers, nurses, everyone, even myself, there are some taxes that were imposed on my payslip without my authority. Yes. And you cannot, you are giving very low, which is highly unconstitutional, and at the same time, you did not ask me. You don't know if I committed my salary or not. You imposed to build houses everywhere, which I did not ask. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kũva nza wa mwako wa White House kaũntĩnĩ ya Masaku. Ĩndĩ maũvoo asu metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na tũyũka ĩngĩ. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo komatawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo komatalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso. Tũkwete mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna yu vai wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 9 mwei wa 5 twĩ Makĩndũ Sky Go Shops, kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, wa kelĩ matukũ 20 twĩ Tala, kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ matukũ 21 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket, wa kana matukũ 22 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano matukũ 23 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 24 twĩ Mũtomo kwa Francis Yanda Mother Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442 255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. We nĩwĩsĩ kwĩsĩla the UTS Sacco Savings and Shares nũtonya kũkwata vaita mũseo nthĩnĩ wa kĩla myei 3 waia mbesa, na bado mwaka wathela ũinengwa vaita ũngĩ wa mbesa syonthe ila waia mwakanĩ, yaani dividends, na kwa interest kana kĩlungu kya ũsyao mũseo vyũ syĩ vakuvĩ kũnenganwe. Yĩĩ nĩ ĩvuso yaku ya kwĩsovesya mwanya mũseo vyũ wa kũkova mbesa ĩvindanĩ yũkĩte, o ũendee na kũketha nesa kana kũkwata mbesa nzeo kwĩsĩla mbesa ila wiĩte, yaani savings and shares. Thooa shares sya silingi 50,000 5 na kwambata, na ũitanĩa kĩlungu kya ũsyao kana interest rate ya 2% nthĩnĩ wa kĩla myei 3 kana quarterly, kana 8% kĩla mwaka. Ia nthĩnĩ wa Capital Shares kwambĩĩa silingi 10,000 na kwambata nthĩnĩ wa kĩla myei 3, ũkwate interest rate ya 3% na 12% kĩla mwaka. Ikundi nini sya kũia mbesa kana micro group savers. Ia kwambĩĩa silingi 3,000 ũkwate kĩlungu kya ũsyao kana interest rate ya 2% nthĩnĩ wa kĩla myei 3 na 8% nthĩnĩ wa mwaka waku wa ũii wa mbesa. Nĩ ũseo ũkalilikana kana interest ii nĩ ũtee na mbesa ila inenganawe mwaka wathela kwa amemba onthe. O ũndũ wĩyandĩkĩthya mĩtũkĩ, now'o ũkwambĩĩa kũseũvya mbesa mĩtũkĩ. Thokea ũvonge wa UTS Sacco ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0757568479 oyu. UTS Sacco, together we prosper. Nĩtwasyokethya na tũtaendee, nenda kũsoma mawoni maku ĩũlũ wa mavũa ala tũendee na kũnengelelya. Joseph wasĩtye, saa sya kũlatya maendeeo State House nĩsyavĩtiwe nĩ ĩvinda under 2010 katiba, shindwe wewe. Aya. Danson Mutunga kwĩsĩla mũtandao wa YouTube, Akamba nĩmaĩvaa koti ta andũ ala angĩ Kenya na nĩmaĩlĩte kũnewa maendeeo vate kũvathũlwa, na ti lasima malatye maendeeo State House. All these political shenanigans. Na ĩndĩ wa mũthya nĩ Malonza Mũnyithya, ti lasima Akamba mathi State House, we are all Kenyans. Na ĩndĩ twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ ĩvindanĩ yĩĩ, ngusanĩsyo ikonetye ũteti wa vaa Kenya siendee na kwoneka yu. Doctor Zeno Mutwiwa kuma kanisanĩ wa Katoleki Ngũlũnĩ Parish wa Tala nĩwakũlya amũika maiketĩkĩle kũingĩanĩw'a nĩ ateti na kũete nduuthĩ o ũndũ ũmwe na kũtolonga mũuo. Zeno aineena na andĩki ma maũvoo eweta kana amũika nĩmo mekwatĩtw'e ĩvindanĩ yũkĩte na maĩlĩte kwĩkonya na maũndũ matonya kũvĩndũa mĩkalĩle yoo vate kwananga ĩvinda. Ĩngĩ nĩwaweta kana ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila nĩwongelekete mũno vaa Kenya, na ve vata wa amũika mamanthe ũndũ angĩ, ũndũ matonya kwaĩlya mĩkalĩle yoo. Boniface nũkũtũelesya. Kumana na nzeve ya kĩũteti ĩla ĩendee na ũvĩndũko kĩla mũthenya, Mũvĩa Nzeno aweta kana amũika maĩle ũkonywa maũndũnĩ ma kũlw'a nduuthĩ nthĩnĩ wa mbũmbano sya kĩũteti, ateo maĩle ũngama na ũw'o na kũtwaĩĩsya maũndũ ala matonya ũmatethya. Vaa aiweta kana aingĩ makomana na maũndũ maito na angĩ kũũmĩa kana kũtiwa nĩ mathayũ ĩla malika maũndũnĩ matamakonetye kana kũlasimĩkwa kũlika maũndũnĩ ta aya. Maũmbanonĩ tũkathi kũlw'a nduuthĩ kana tũkatũmĩka kwa nzĩa isu. Na vau tũyĩsya either kwasya mathayũ maitũ, na vau tũyĩsya maybe o kũũmĩa vo, na ti o tũtonya kũtw'ĩka andũ ma kwĩkwatw'a nĩ mĩsyĩ yaitũ, nĩ asyai maitũ, nĩ family sitũ, tũyĩthĩwa tũte na ũnĩ mũseo. Nĩ ũthuthyo kana kĩla ũmwe waitũ Ngai nũmũmbĩte na kĩtumi kĩseo kya kwĩkala thayũ, na endaa thayũ wĩnthe wĩ musũu. Kuma aitavwa ĩvunĩ ya inyia wake nginya kĩkw'ũ kĩseo kĩna mũuo. Na vatonyeka mwĩana wa kũima nginya wĩthĩwe wĩna ũtethyo kwa, you know, kwaku we mwene, kwa nthĩ, ona kwa kanisa, na kwa family ĩla wĩ nayo. Vaa aiweta kana amũika nĩmekwatw'e nthĩnĩ wa maũndũnĩ ma ĩvindanĩ yũkĩte, na no nginya makwatye maũndũ ala matonya ũmatethya, kĩvo kĩsomo, kana maũndũ angĩ ma kĩla mũthenya ma kĩũkwati. Amũika maitũ nĩ ma ũmũnthĩ na ũnĩ, nĩmo kanisa ya ũmũnthĩ na ũnĩ, nĩmo silikalĩ ya ũmũnthĩ na ũnĩ, nĩmo nthĩ ya ũmũnthĩ na ũnĩ, na twĩ na wĩkwatyo mũnene kwamo, na mekala nesa maũndũ nĩmeũseũva. Nĩvo tũũmea mose maũndũ ma mwanya, malũlũmĩĩlye Ngainĩ maũndũ ma mũĩkĩĩo, malũlũmĩĩlye kĩsomonĩ, formation nzeo, na ĩndĩ mailũlũmĩĩlya maũndũ ma mũsyĩ, vala wĩosaa maũtao, na mũno mũno kwĩkala values kana maũndũ ma vata ma ala maĩlĩte kwĩana kwa mũndũ nĩ kana ethĩwe mwaĩlu. Ĩngĩ nĩwamataa amũika kwĩvetana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, kĩndũ kĩla waweta kyongelekete mũno isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ĩno ya Kenya, na itumi ithi kwananga o maũndũ ma amũika na mĩkalĩle yoo kũendeea na ũtambaĩka. Nĩtũendee na kwona ilungu syĩ kĩvathũkany'o sya mwĩana wa mũndũ, na mũno mũno andũ ma mũika maivika o vandũ meĩsyaĩtye makausũlĩsye ngoo nzeo, makambĩĩa kwaa. Na ve maũndũ o mana ala meũmasya, na makatuma mũika witũ twambĩĩa kwĩtha na nzika na kĩũũyũ na wia wa kana ũnĩ woo nĩ mũseo. Kĩmwe kyasyo nĩ ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, ila nthĩnĩ wa nthĩ yaitũ ya Kenya na kũndũ o kwingĩ kwĩ kĩvathũkany'o siendee na kwĩyumĩlya kwa nzĩa nene, na nũndũ wa kũitũmĩa, ũkethĩa kwa w'o mũndũ ũsu nde na ũnĩ mũseo. No kana kũsiĩĩa wanangĩko wa amũika ala mekwatĩtw'e mũno maũndũnĩ kĩvathũkany'o imataa kũlika maũndũnĩ angĩ, na mũno mũno kũsisya ũndũ matonya ĩvetana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila ila siendee na ũmavĩngĩĩsa nthĩnĩ wa maũndũ moo ma kĩla mũthenya. Lilikanai kana mũndũ aĩsaa kwa nzĩa itatũ. Ve kũya kwa kĩlĩko, ve kũya kwa ngoo, na ve kũya kwa thayũ. Kwa kĩlĩko nĩ ĩla wasoma maũndũ ala ũsomaa maendaa kĩlĩkonĩ, ũkeana kĩlĩko. Kwa thayũ nĩ ĩla woosa maũndũ ma kĩ-ngainĩ na wamekĩa. Ĩndĩ kwa mwĩĩ nĩ syĩndũ ila tũĩsaa na tũnyusaa. Syĩndũ ila tũĩsaa na tũnyusaa nĩ itumaa twĩkala ithyĩ ũla tũĩ. Ĩla twaya malĩu maseo, makaa mĩĩ yaitũ nesa na matwĩkalanasya nesa. Lakini taya lĩu ite nzeo na twanyw'a syĩndũ ite nzeo, na mũno mũno twatũmĩa ndawa sya kũmila, syanangaa maisha maitũ na ũnĩ witũ ũyĩthĩwa ũte na kyeni kĩvo. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisyokethya Masakũ, atwai ma tũmota twa bodaboda sokonĩ wa Kĩkumĩnĩ, ala makuaa kuma sokonĩ ũũ kũthi isionĩ sya Kathui na Makĩla Masinga kaũntĩnĩ ya Masakũ, nĩmeyumisye na kwambĩĩa kũseũvya lelũ ũũ ũla wĩthĩĩtwe wĩ mwanangĩku kwa ĩvinda. Ene nthĩ meweta ta mosie ĩtambya yĩĩ kumana na kwanangĩka kwa lelũ ũũ, vala mbanga mbingĩ syĩthĩĩtwe syĩkĩtĩka, na mũno mũno ũsĩnĩ wa Ĩuuma, ĩtina wa culvert ũsĩnĩ ũũ kwĩthĩwa yĩ mbanangĩku. Aa nĩmaekala atongoi wa ngonĩ syelĩ sya silikalĩ kũlikĩlĩĩla na kũmaseũvĩsya lelũ kĩsionĩ kĩĩ. Ben Mũsaũ. Ngwatanĩo ya atwai ma tũmota tũũ twa bodaboda na ala makuaa sokonĩ wa Kĩkumĩnĩ kũthi isionĩ sya Kathui na Makĩla nĩ kũũya Masinga kaũntĩnĩ ya Masakũ meyumisye na kwambĩĩa kũseũvya lelũ ũyũ kwa kĩla meũweta ta wĩthĩĩtwe wĩ mũtianĩsye na ũkanangĩka kwa ĩvinda. Na tũkuĩla andũ vaa nthĩnĩ wa kĩao, vaa kĩaonĩ kĩkĩ, na nĩtwonete ve na thĩna mwingĩ mũno nũndũ twakua customer. O na nĩtũkaa kaingĩ tũkamaumĩsya mũingo na maithia maaũ, na nĩvaũmĩĩte andũ aingĩ mũno. Na nĩvo twoosie atũa, nũndũ nzĩa yaitũ kuma Kathui nĩyaekiwe, ndĩthũkũmawa, ndyaaĩsa, ndĩla ũtemwa kuma ĩla yatemiwe myaka ĩla lelũ watemawa. Na yu tweethĩiwe twĩ na ũndũ wa kwasya ithyĩ andũ ma mbondambonda. Twalika vo na twambĩĩa kũthũkũma wĩa na moko maitũ na mĩio kuma mĩsyĩ yaitũ. Na tũi mũndũ ũtũĩvaa, twakĩtie ĩyumya nũndũ twonaa ta twaaie silikalĩnĩ. Lelũ ũsu tũseũvĩtye kuma Kathui kũthi Kĩkumĩnĩ, na tũthũkũmaa kuma wa thanthatũ na wa katatũ. Kwoou ũmũnthĩ twĩ vaa kĩaonĩ tũikolokela. Ene nthĩ aya malikie mĩvuko kwa ngalama yoo, mambĩĩsya kũseũvya lelũ ũyũ kũla mwanangĩku. Maiweta ta moosie ĩtambya yĩĩ kumana na kwanangĩka kwa lelũ ũyũ, ĩtina wa mbanga mbingĩ kwĩthĩwa iikũsĩĩwa lelũnĩ ũyũ, na mũno mũno ũsĩnĩ wa Ĩuuma, ĩtina wa culvert ila syĩ ũsĩnĩ ũyũ kwĩtha syĩ mbanangĩku. Twĩ na lelũ witũ umĩte Kĩkumĩnĩ ũendete vandũ vetawa Kathui. Wĩthĩĩtwe wĩ mũthũku kuma 2023, nĩw'o wĩla ũseũvw'a. Na nĩtwamũie kwĩseũvĩsya nũndũ nĩtwĩthĩĩtwe atongoi. Tĩĩthĩa silikalĩ na tĩikwona mũndũ ũkũtũseũvĩsya. Kĩao kĩĩ kĩ vaa kyathũkie 2023, na nĩkĩũmĩĩte andũ, na angĩ makavikĩa kũũmĩa mena tũmota. Na nĩtwamũie kwĩkolokela. Kĩao kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩtũsumbũĩte matukũ maingĩ, hasa ĩla kwĩ mbua. Nĩ nzĩa yĩ na maima maingĩ, na nĩtũtatĩte ũndũ vatonyeka tũkaĩthĩa atongoi ala matũtetheesya, lakini nĩvaemelete. Na ithyĩ ta athũkũmi ala tũthũkũmĩlaa nzĩanĩ, nĩtwonie nũseo tũseũvye nzĩa. Nĩkĩao tũyamba ũkĩtengemea mũno, nũndũ andũ ala matesĩ yĩima vala yĩĩ mavosokaa vo kaingĩ na mayũmĩa vo. Simiti ũla tũseũvasya naw'o vaa, tũkĩlĩte kwĩyumya, witũ tũyũwĩte. Kwoou nĩtwĩkwĩtya kwa ũla wĩ na ũtethyo atwongeleele simiti ũngĩ, tũendee na ũseũvya kĩao kĩĩ. Na ĩvinda ya kula yavika, twĩtonya ũmanya ũndũ tũkwĩka taema ũtetheka. O kavindanĩ kau, ene nthĩ aya nĩmekaĩla atongoi ma kĩsio iwangonĩ sya silikalĩ syelĩ, ĩla nene na ĩla ya kaũntĩ, malikĩlĩĩle na kũmaseũvĩsya malelũ kĩsionĩ kĩĩ. Kwoou silikalĩ, nĩenda kũmwĩsũva, nĩmwĩe nĩtũkũnaa kula, na twakũna kula, ti ta twonaa matokeo. Kwoou twakũna kula nĩtwaĩle kwĩthukĩĩw'a nũndũ twĩ andũ ma Kenya. No twĩkũlyo wĩ silikalĩ, oĩtũthũkũme ũndũ vaĩlĩte, nũndũ tũthĩnĩte lelũnĩ ũũ mũno kwa ĩvinda yĩasa. Andũ mayũmĩa na angĩ ũkwata ũmbanga. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Amũika vakuvĩ 300 ma Kitui ala mosetwe kũvundĩw'a syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o nĩ mũvĩa wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ, Public Service, nĩ kenda kũthi kũthũkũma mawĩa maovisinĩ me kĩvathũkany'o vaa Kenya nĩmambĩĩsye maũmanyĩsyo moo. Amũika aa memanyĩw'a syĩndũ ta ũĩkĩĩku na kũkũna wĩa kwa mĩtuo ĩla yaĩlĩte, vala mũandĩki mũnene wa mũvĩa ũũ Mbunya waasya kana silikalĩ nĩendee kũnenga amũika vinya kũtw'ĩka athũkũmi aseo ma ũnĩ. Ayasya kana amũika nĩ kĩtuĩ kĩnene kya kũvĩndũa na kwaĩlya ũthũkũmi wa mwene nthĩ. Ones. Amũika 300 na ala manaandĩkiwe nĩ silikalĩ nene nthĩ yonthe nĩmambĩĩsye movundĩsyo me mwanya ma mbee mbee wa kwambĩlĩlya ũthũkũmi maovisinĩ ma mwene nthĩ. Ĩseso yĩĩ yatwaĩwe vaa Kitui ĩsangĩonĩ ya mbũmbano ya Multipurpose. Kĩeleelo kya ĩseso yĩĩ nĩ kũmanenge ũmanyi na mĩtalatala ya kũthũkũma maovisinĩ ma silikalĩ. Movundĩsya nĩ ma kwaka ũtũĩka na kũlũlũmĩlya mĩtalatala ya ũthũkũmi wa mwene nthĩ, vamwe na kũmombany'a kũkomana na mathĩna ala matonya ũvĩngĩĩsa ũthũkũmi woo. Hawa maafisa hapa kuweza kuwapatia ile induction before waanze kutekeleza wajibu wao ni kuhakikisha kwamba tunawapatia kifaa ambacho watahitaji mkononi ili kuweza kumhudumia Mkenya kikamilifu. Hapa mahala ambapo wamekuwa wamepata mafunzo kuhusu jinsi utekelezaji wa kazi ya serikali unavyotakikana uwe, na tukumbuke kwamba hawa ni watoto wetu wamesoma. Tayari wamesoma, wana courses mbalimbali. Kwa hivyo, wakati huu ni kuweza kuviweka pamoja, kufanya ile tunasema harmonize, so that iweze kurespond to the needs of the Kenyans. Aineena ĩtina wa kũvingũa ĩseso ĩĩ, mũandĩki mũtendeka mũvĩanĩ wa mwene nthĩ, Doctor Jane Ibunya, nĩwakwatĩlĩla mũũngamo wa silikalĩ wa ũthũkũmi mwaĩlu, vala waweta kana amũika methĩĩtwe makwatĩlĩla mawalyũku vaa nthĩ ya Kenya, ayenda ala makwatie ĩvuso ya kũthũkũma maovisinĩ asu kũthũkũma kwa wĩkĩĩku. Leta hapa si kwa sababu ya kuwafunza mambo ambayo itawasaidia hao kibinafsi. Wako hapa ili kufunzwa jinsi ya kumhudumia Mkenya. Serikali ya William Ruto inawajali sana vijana. Idadi ambayo tuko hapa nao sasa ni 60, lakini wote kwa jumla ni 300. Kwa hivyo rais wetu amepatia vijana wetu, 300 youth nafasi ya kuweza kujiunga na serikali kufanya kazi kama clerical officers. Ĩngĩ nĩwakũlya amũika kũthũkũma wĩa woo kwa kĩkĩo na mĩtuo mĩseo, vala waweta kana ũthũkũmi woo wĩ na kĩanda kĩnene kya kũalyũla na kũtũngĩa ũkũmbaũ wa ũthũkũmi wa silikalĩ kũla kwĩ mwene nthĩ. Sote tuungane kama Wakenya ili tuweze kuijenga nchi yetu na pia kuilinda kwa njia ya kuwa na amani. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũandĩki mũtendeka mũvĩanĩ mũnini wa Leba na mwĩana wa maũtũĩka Shedrack Mwadime nĩwaĩkĩĩthya kana silikalĩ nĩyĩkĩte mĩtalatala kwaĩlya mĩvango ya mawĩa nthĩ sya nza nĩ kenda kũvetanga ma agent ma chati ala maendee kũvena mwene nthĩ. Aineena ĩsesonĩ ya kwĩkĩwa ngovia kwa athambĩi 24 kuma Kerio Valley ala makwatie maũvundĩsyo kĩmanyĩsyonĩ kya Bandari Maritime Academy, Mwadime easya kana silikalĩ nĩyĩendee kũkwata maũnyungunyĩsyo ma amũika ala makengetwe nĩ ma agent ma chati. Ayasya kana silikalĩ nĩkũendeea kũveta license sya makundi aa. Angela. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, Mwadime nĩwaweta kana nĩmetĩkĩlĩte nĩvethĩĩtwe na mathĩna kwĩ ene nthĩ ala methĩĩtwe maithũkũma nthĩ sya nza. Aiweta kana mathĩna aa ti ma silikalĩ kana mũvĩa ũũ wa ũthũkũmi, ĩndĩ nĩ wa agents chati na ala methĩĩtwe maitũmĩa ilovia sya amũika na kũmatwaa mokonĩ ma andũ mataĩlĩte kũthũkũma. Ni kweli tunakubali kwamba kuna shida kidogo, tumeiona kwa magazeti, tumesikia kwa maredio, na hata vijana wengine wamekuja kwetu na kutuelezea kwamba kuna zile tunaziita rogue recruitment agencies ambazo ni lazima sisi kama serikali tuweze kusafisha sekta hii, kwa sababu kazi hazimo na kazi zinapatikana huko ughaibuni. Kwa hivyo kile ambacho tunafanya kwa wakati huu, tutazidi kuzifutilia mbali from our register, we'll keep on deregistering them. But tunaambia vijana pia, kabla hujatoa pesa zako kwa agency yoyote, uende kwa National Employment Authority website. Zile agencies zote ambazo ziko na dosari, ziko na wino mwekundu, kana kwamba tunawaambia Wakenya, hii ni hatari, usiende karibu hapo. Hata ukiona ameweka advert ya kiasi gani kwa social media, kwa print media na kadhalika. Mwadime nĩwaweta kana nĩmakũendeea kũvetanga agents aa na kũmavena license sya ũthũkũmi woo nĩ kana kũĩkĩĩthya ene nthĩ mainavenwa ilovia syoo, vala makũlya ene nthĩ kwĩthĩwa me metho na agents ala makũtũmĩa kũmanza mawĩa nthĩ sya nza. Hatukatai kwamba kuna matatizo kila siku tunayaona, vile nilivyotaja katika sehemu tofauti tofauti za media houses zetu. Lakini serikali inajikakamua kwa sababu tunajua tusipowatafutia vijana wetu kazi, basi kama serikali pia hatujafanya lile jambo ambalo tulikuwa elected kulitenda. So we know that, and therefore we are out aggressively to ensure we streamline this industry. We are going to regulate it the best way possible, and anybody whose money has been swindled by these agencies, we must ensure that he is refunded. Either refunded or one is taken to court, because it is obtaining money by false pretense. As government, we cannot encourage this. Ũu wooka kavindanĩ kala ĩvikĩte kĩmanyĩsyonĩ kya Bandari Maritime Authority kũkũsĩĩa kwĩkĩwa kwa ngovia kwa amũika 24 kuma Kerio Valley na ala methĩĩtwe maivundĩw'a kũthambĩa na kũlika kĩw'ũnĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na mbanga. Kuna nafasi nyingi ambazo zinapatikana katika uchumi samawati, the blue economy, na tuna furaha kuwa hapa katika chuo hiki cha Bandari Maritime Academy kwa graduation ceremony ya vijana wetu kutoka Baringo. So mnavyoona ni kwamba Kenya mzima inaanza kuwakilishwa katika chuo hiki kwa wale ambao wanataka wapate kazi za ubaharia. Na mambo haya tunayafanya ili tuweze kupunguza the unemployment rate, kwa sababu kazi hazipatikani kwa urahisi. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ene mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma kuma ngalĩko sya kĩsũanĩ meatũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tuma ũthyũmũonĩ nĩtũkĩte. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 9 mwei wa 5 twĩ Makindu Skygo Shops, kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 20 twĩ Tala, kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 21 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 22 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 23 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 24 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Motha Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũne simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442 255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. We nĩwĩsĩ kwĩsĩla the UTS Sacco Savings and Shares nũtonya kũkwata vaita mũseo nthĩnĩ wa kĩla myei 3 waia mbesa, na bado mwaka wathela ũinengwa vaita ũngĩ wa mbesa syonthe ila waia mwakanĩ, yaani dividends, na kwa interest kana kĩlungu kya ũsyao mũseo vyũ syĩ vakuvĩ kũnenganwe. Yĩĩ nĩ ĩvuso yaku ya kwĩsovesya mwanya mũseo vyũ wa kũkova mbesa ĩvindanĩ yũkĩte, o ũendee na kũketha nesa kana kũkwata mbesa nzeo kwĩsĩla mbesa ila wiĩte, yaani savings and shares. Thooa shares sya silingi 50,000 na kwambata, na ũitanĩa kĩlungu kya ũsyao kana interest rate ya 2% nthĩnĩ wa kĩla myei 3 kana quarterly, kana 8% kĩla mwaka. Ia nthĩnĩ wa capital shares kwambĩĩa silingi 10,000 na kwambata nthĩnĩ wa kĩla myei 3, ũkwate interest rate ya 3% na 12% kĩla mwaka. Ikundi nini sya kũia mbesa kana micro group savers. Ia kwambĩĩa silingi 3,000 ũkwate kĩlungu kya ũsyao kana interest rate ya 2% nthĩnĩ wa kĩla myei 3 na 8% nthĩnĩ wa mwaka waku wa ũii wa mbesa. Nĩ ũseo ũkalilikana kana interest ii nĩ ũtee na mbesa ila inenganawe mwaka wathela kwa amemba onthe. O ũndũ wĩyandĩkĩthya mĩtũkĩ, now'o ũkwambĩĩa kũseũvya mbesa mĩtũkĩ. Thokea ũvonge wa UTS Sacco ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0757 568 479 oyu. UTS Sacco, together we prosper. Nĩtwasyoka. Ovisi wa ndongoi ya aka kaũntĩnĩ ya Kitui, Irene Kasalu, kwĩsĩla maovisa ovisinĩ ũũ nĩmaendee na kũsomethya ene nthĩ vata wa kũseũvya na kũlika ikundinĩ ta nzĩa ya kũkwata ũtethyo kuma kwĩ silikalĩ na kũkĩlany'a mũno isionĩ sya ndũanĩ. Nĩ nzesũ ĩla ĩtwaiwe wodinĩ syonthe 40 sya kaũntĩ ya Kitui, vala makundi elĩ kĩla wodi meũkwatana kũseũvya ikundi ĩmwe nĩ kenda kũtetheka kuma mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ yĩvo table banking kũkĩlya ũkwati wa mwene nthĩ. Lina. Ũneenea wodinĩ ĩĩ ya Nũnĩ Mwingĩ ya Katĩ Kĩtaa Peter nĩ ovisa ovisinĩ wa ndongoi ya aka kaũntĩnĩ ĩĩ, na vala ũkũthuthya ikundi sya mwaitũ wa mũika ũndũ ũmwe na aũme kũlika nthĩnĩ wa CBO no kenda kũtetheka na mĩradi yũkĩte ya silikalĩ ya katĩ ungu wa ovisi ũũ yĩvo kũtandĩthya mbesa kana table banking. Ene nthĩ kũthooa matangi ma kĩw'ũ kwa thooa wĩ laisi katĩ wa ũtethyo ũngĩ. Tũke tũkwatanĩtye kĩndũ kĩtawa CBO. CBO nĩ ikundi sikwatanĩte vandũ vamwe, siũneena kĩndũ kĩmwe, no kwĩka maendeeo na wasya ũmwe, me na area ĩmwe makĩtetheanĩsya mĩkalĩle ya kĩla mũthenya. Na nĩyo nooka vaa nĩ kana tũseũvye CBO ya Nũũ, nĩ kana tũtũme Mheshimiwa kambaninĩ athi atũthamini tũnengwe matangi twĩvae na thooa wa kambani ũte na interest tũkũĩva mbola mbola. Na Mheshimiwa CBO ĩsu nake ũtũnenge mbesa twĩke table banking ĩtũtetheesye kũĩva matangi. Ithyĩ twĩ tayari? Nĩ ĩseso ĩtwaĩĩswe kaũntĩ yonthe ya Kitui na vala kĩeleelo kĩnene kwĩanana na ovisa ũũ nĩ kũolanga ũkya isionĩ sya ndũanĩ. Katika CBO yaitũ nĩ kana ĩtũtetheesye kũĩva kyaũ ĩ matangi. Nĩ kana tũũmina matukũ maa mũndũ ũla wĩthĩe twĩ na matangi na twĩ na mbesa, nũndũ twakomboa mbesa twaĩle tangi interest twete vaa katika Nĩ vala yu ene nthĩ makũlw'a kũkwata mbau ĩseso yĩĩ ĩla yĩetete ene nthĩ vamwe na mũno kũtetheesya kũolanga ũkya ũndũ ũmwe na kũmina thĩna wa kĩw'ũ vaa kauntinĩ Kitui. Kana ethĩa nĩ thĩna wĩ vaa nĩtwaũmina, nũndũ nĩtwĩsĩ ala matũtheelangaa, sua tũikamanenge mwanya matũtheelange. Ethĩa nĩtwĩsĩ ala matũsakũaa na mootiwa mootũtheelanga, sua nithyĩ tũũsakũa na andũ ma kĩthekanĩ tũlike CBO, tũseũvye CBO namo methukĩĩsye tũmatongoesye. Kwoou ũsu ndinona ve thĩna, nĩtũũseũvya kĩla kĩndũ kyonthe. Nĩ kana kĩndũ kĩĩ tũkĩtwae nesa, wĩthĩe ikundi imwe syĩ na akw'a ngoo na kũsyoka ĩtina. Kĩtumi yake nĩkĩ? Ũndũ ũno wa aka, nyie ngũsyawa vaa kwa mũsyĩmi wa Mũthoka, ndyethĩa matongoasye mũno. Lakini ũtongoi wa aka nũtumaalilye. Nĩmũkwona ũndũ tũtheete? O na ĩla tũũvika mĩsyĩ tũyũkũlw'a nũndũ mwatukĩwa va, nũndũ atumĩa nĩmesĩ twĩsĩie kĩndũ kyaũ kĩseo. Andũ asu matoomanya ũtongoi twĩsakũa ala angĩ mamavundĩsye andũ metheelangawa, andũ matũngĩanĩwa na mũuo. Na nĩw'o tũkwĩka sua. Kuma wodinĩ ya Noo Mwingĩ ya Katĩ, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩinyaĩĩkya kĩmanza kya silingi milioni 950 kwĩ ene nthĩ ala mowaiwe kana kũũmĩw'a nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Ũũ nĩ kwĩanana na mũandĩki mũvĩanĩ wa nyamũ sya kĩthekanĩ, Doctor Shadrack Mumo Ngene, vala waweta kyathĩ kĩĩ kĩtwaiwe mũthenyanĩ wa ũnĩ sokonĩ wa Mũtomo, kaũntĩnĩ ya Kitui. Kũvikĩa vau, silikalĩ nĩnenganĩte kĩmanza kya silingi bilioni 2.3 kũĩva andũ ala mowaĩtwe kana kũũmĩw'a nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Ũnĩ nĩtũkwĩtha ngalĩko ya Kitui Mũtomo, na twĩtha tũi commemorate kana tũitanĩa mũthenya wa World Biodiversity Day. Tũketha na kyathĩ kya kelĩ kĩla kĩĩtha nĩ kũnengane check sya andũ ala maĩvĩtwe, check sya compensation sya andũ ala maumĩtw'e nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ, na Kitui nĩtũkaete milioni 22, ila already andũ ala maumĩtw'e nĩ nyamũ na kwĩ ĩtina, maumĩisw'e nĩ nyamũ sya kĩtheka kwĩ ĩtina, maketha me maĩve, na nĩtũketha tũkũhakikisha kana tũũmonany'a vau kana asu nĩ maĩve, na ve ona exercise ingĩ sya mũthemba ũsu tũendeesye. Tũnaĩ Kajiado kyumwa kĩvĩtu, mwei mũvĩtu twaĩ Laikipia, na wa kwambĩlĩlya wa matukũ 29 nĩtũketha na mũsumbĩ Meru. Silikalĩ mwaka ũũ nĩyumĩtye milioni 950 ila syaĩle kũaĩlwa ene nthĩ ala maumĩiw'e nĩ nyamũ sya kĩtheka myaka mĩvĩtũku, na mbesa isu nĩsyaĩle kũĩvwa tũtavikĩte 30th ya June, wĩsa ĩthĩe ene nthĩ asu nĩmatetheka. Silikalĩ ya Honorable Doctor Samoei Ruto yalika ũsumbĩnĩ, nĩyeethĩie ve na mbĩlũ nene ya compensation yaĩ ya 4.1 billion shillings, na already silikalĩ nĩnenganĩte ũvika vau, nĩnenganĩte 2.3 billion ila syĩvĩtwe andũ ala maumĩisw'e nĩ nyamũ na kwĩ ĩtina, na nĩ kũhakikishia mwananchi kana twĩvika mwaka wa 2027, yĩtha yĩvĩte balance ĩla ĩsialĩte ya 1.8 billion, wĩse kwĩthĩa andũ asu ala maumĩisw'e nĩ nyamũ akw'ĩ ĩtina nĩmatetheka. Koti mũnene wa Masakũ mweinĩ wa 11, matukũ 25 mwakanĩ ũũ, wĩkwatĩwe kumya ũtwi kũkonia mwĩao wa mbeũ na mĩmea ũla wasiĩĩe aĩmi kũnengana mbeũ ene kwa ene, ũla weekiwe mwakanĩ wa 2016. Ĩkoani yĩĩ ĩla yathakiwe kotinĩ ũũ nĩ aĩmi ma kĩwango kya nthĩ matetheew'e nĩ ene ianda kĩvathũkany'o maũndũnĩ ma ũĩmi na nzama ya asomi ma mĩao, LSK, yĩweta kana mwĩao ũũ ta waĩ na kĩeleelo kya kũsiĩĩa aĩmi na kũvetanga kĩthĩo kĩla kĩthĩĩtwe vo kya kũnengane mbeũ katĩ wa aĩmi na kũmalasimĩthya mathooe mbeũ kuma nza, kĩndũ kĩla kĩtonya kũmavinyĩĩa. Africa. Personally, I feel that such a legislation will have negative impacts, has had negative impacts on farmers, although, yes, no person has ever been taken to court because of this law, but the very presence of such a legislation has far-fetching implications because it creates fear amongst farmers in terms of saving their indigenous seeds as well as exchanging. And what I'm looking forward to on the judgment day is that the will of the smallholder farmers will be retained and that farmers are going to be able to save, share and exchange their seeds. Because when you talk about seeds in Africa or in Kenya in particular, we're not just talking about food, we are talking about our culture. We are also talking about not just the today's population, but you're also talking about the future, because seed is power, seed is life, and that is why it's very important, particularly to protect our indigenous seeds. Our submissions were that the Seed and Plant Varieties Act of 2012 and the Seed Regulations of 2016 discriminate against us, what we call smallholder farmers or small-scale farmers, whereby these particular provisions of the law make it illegal for smallholder farmers to share seeds, to save their seeds for the next harvest, and it requires that farmers register their seeds in a seed index. Main question in everyone's mind is, why should we care about this case? Why should we care about indigenous seeds? It's because this is about the food that we eat. This is about biodiversity, our biodiversity, and this is also about farmers' rights. So it's high time that we make sure that our government supports our farmers, protects our biodiversity. We all know what's happening right now with the extreme weather events and the changing climate. And agroecology is one of the ways that we can be able to make sure that our food systems are resilient, and we cannot be able to go that way if we don't also support our indigenous seeds. Makundi ma kũtethya andũ ala me mamutha me mwanya me ngwatanĩo na silikalĩ nĩmanengwa mĩio ya kũmatethya na kwĩyendeesya kĩũkwati ya kĩmanza kya silingi milioni 4.2, mĩio yĩvo ya kũvĩvĩsya maũndũ ma kũsuka na kwenza, na mĩio ya maũndũ ma ũĩmi. Aineenea kyathĩnĩ kĩla kyatwaĩw'a mawĩkalonĩ manene ma ĩlembeta ya Ũkamba Embu Town, ũmwe wa trustee wa kĩnandũ kĩĩ, David Musila, nĩwaweta kana ĩlembeta ya Ũkamba nĩyĩũkwata syĩnyiva milioni 93, aikũlya silikalĩ sya kaunti, ene ianda o ũndũ ũmwe na nyũmba sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo kũĩkĩĩthya kana nĩsyakumbatĩlya mwolooto wa kũtethya andũ ala me mamutha me mwanya. Aiweta kana mĩlati 31 ĩla ĩtũmĩĩte kĩmanza kya silingi milioni 3 nĩminĩte kwambĩĩw'a masukulunĩ me kĩvathũkany'o. Region will receive checks amounting to 4 million today. It is also proper to note that through our flagship programs, which is anchored on the right to education of learners with disabilities, Eastern Region has benefited with a total of 35 projects in various special schools and the units, each project funded at an average cost of 3 million. In this regard, I'm glad to announce that Eastern Region has received funds up to 93 million over the years for schools, the ones I've mentioned. Tunataka wale individuals wamepata usaidizi watumie hizo usaidizi kwa ile lengo ambaye inatarajiwa. Some people want to sell zile vifaa wamepata from the National Fund. We will not allow that because we will deal with the offender, ule anauza, na ile pia mtu ambaye anachukua hizo, because it defeats the purpose. Twĩminĩa kĩwanzanĩ, mathaũ elĩ ma kũsindanĩa ligi.